Didn't I say? I said this. When I said this when when they were talking about the whole fake dating thing. I said, don't do it. Everybody's gonna get hurt. Everyone's going to get hurt. Look at this now. Pain for everyone. Mm-hmm. Hello, my name is Rin, and today I'm watching Beauty Newbie episode 11. So this episode, I feel like I'm a little bit apprehensive. I'm scared. Because after, so we found out about, we got to see a little bit of Faye's behind the scenes. I'll get into that in a minute. So that part kind of shocked me, but also not so surprising. But yeah, I'll get into that in a minute. Before that, let's talk about the fact that Faye is just the best manipulator in the world. I feel like we need to give her credit where credit is due, because Homegirl really do be manipulating Liu into so much. Because, and here's the thing, I realized today, I was like, Faye hasn't actually lied to Liu. Not really. Everything she's told her is partially true, or is true enough that if Liu went and asked somebody, hey, Faye told me this, they'd be like, yeah, that's true. Because technically it is. Like with Mac, when she said, I told Mac I liked him, but I was only doing it to see if he was sincere about you. Truth, but also a lie. And then when she told Liu, oh, Guy saved me when they were having a drinking competition, he stood up for me, and you know, blah blah blah, lie, but also very true. If she goes to somebody and says, oh, did Guy do this, everybody would say, yes, he did. And because everybody already thinks that Guy likes Faye, they're all gonna like embellish and be like, yeah, it was so romantic and blah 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 blah. You know, even when they were in the science class and Guy was not letting Faye do anything, and he was like, just let me do it. And they were like, oh my god, you guys, he's trying to protect her. He said, let me do it for you. Oh my god, you know? And then, I can't believe this, but the voice of reason was Mork, who said, nah, he doesn't trust her. In his mind, he's like, yeah, Faye's not into Guy. She's into me, but, you know, his Delulu is a little bit crazy. But he was also very much correct. Guy doesn't trust Faye. And so, it's amazing how Liu just, I mean, it's not really, I mean, it is, but it's not really. Like, because Faye is just such a great manipulator. So, it's amazing that she does what she does, and Liu keeps like falling for it. But also at the same time, like, Liu, you need to wake up, sis. Like, girl, I know homegirl over here is great at the manipulation, but you need to open your eyes. But she's not. She's the whole situation where she got Faye and Guy at that dinner, and then she left. I was like, that's rude. You know he hates her, and still you brought him there. That was an ambush. She lied, and she brought him there. And she's talking about, oh, they would be great together because they look great together. Nah. You know, oh, he's violent. I don't want him to be violent. I don't want him to, like, have to stick up for me, blah, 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 blah. Here's the thing. Regardless of whether they're together or not, he's already doing those things. Like, like, is she unaware that it's already happening? Like, him being with you isn't going to make him any less him. That's just who he is. And he didn't start any of those fights. He did not start any of them. Mac threw the first punch that one time. And when they were in the room and he was going to expose the picture, Guy was trying to stop him from exposing the picture. And then Mac threw the punch again. And Guy was defending himself. And in episode 10, third through the first punch, Guy was defending himself. So the fact that she's like, oh, he's gonna be a violent and blah blah blah, it's like, no, because I only just realized that this morning, today, when I was thinking about it, and I was like, he's never actually started a fight. He's finished them, but he never started them. And
it just seems a bit hypocritical in my mind of her to say that, or like she's looking for an excuse like to not be with him. So yeah, I don't know. But when she was talking to Linda, I was really glad Linda said what she did about how her and her husband, everybody thought they were perfect because they looked good together, but it wasn't. Just because two people look good together doesn't mean they are good together. And Linda is great proof of that. Her husband was abusive to her because she tried to live her own life other than being a wife and a mother. That's not who she wanted to be all the time. She also wanted to be a perfume maker. She was allowed to be all three, but her husband didn't want that. He wanted her to just be wife and mother, and that's it. And he started abusing her when she was she was adamant about living her own life. And it's not like she was going to neglect being a wife or a mother. So, yeah, just because it looks good on the outside doesn't mean it is. And I feel like Liu needs to wise up to that. And then us kind of seeing behind the curtain that is Faye. Um, like I said, kind of shocked, but also not all that surprised. Because when you're in a situation where people are only seeing you for your looks, uh, it it gives you a complex. Like Faye and Lou are basically the same. Like Lou has this thing where people were being mean about her looks, and Faye has this thing where people only praise her for her looks, and you know it's made them both deal with it. And like Faye is like a very she plays into it and stuff like that, and Lou thought she needed to fix herself, like to become beautiful, and it would fix her problems, and it's not. And I feel like the same thing with Faye now, because now we saw that she's like basically obsessed with her weight, and she's got ED, and she, you know, she thinks she's not perfect, but everybody's saying she is, and she needs to live up to that. And I'm fully aware that the society we live in right now is very looks based, and we're all human beings. We're all gonna, like, if we see somebody we find attractive, we're gonna say it. I do it all the time. Where like I'm watching TVs and I'm like, yes, this one, yes, gorgeous, amazing, beautiful. I don't know these people personally, so I can't be like giving them compliments about their, you know, house chores or their school grades or whatever. If they're a good actor, I could be like, yes, great actor, and they're good looking. But like all I'm really seeing is the fact that they're a good actor and they're good looking, so I'm gonna compliment on them on that. But in real life, if you are only hearing how good looking you are, especially from your friends all the time, and that's all they have to say is just you're good looking, it can make you feel kind of a certain way. So the fact that Faye's friends only compliment her by saying she's good looking, she's beautiful, she's gorgeous, is kind of scary, because I've never heard them compliment her on anything else other than her looks. Like Mimi and that other guy. Oh, she's so pretty. Oh, just randomly. Oh, I love her so she's so pretty. And it's just, I mean, it's fine, but if that's all you have to say, that's all she's gonna hear. And that's all she's gonna want to live up to. No, but I've never heard anybody say, "Oh, well done. You're very good at chemistry." Never. It's always she's so pretty. So, yeah. I feel like I'm not so surprised that she has this problem. Um and again, it's something that we need to work on as a society in real life, where we don't always need to like say about people's looks. I'm very aware that I am one of those people who does it. I'm not going to sit here and pretend like I've never complimented somebody on their looks, because I do it all the time. But I feel like if that's all we have to say about someone, we're not really getting to know that person, you know? Like celebrities and stuff like that, they go out their way to kind of look a certain way. And I feel like with that, it kind of is a bit scary where like if you ever see them where they're not 100%,
people always judge and they're like, oh my god, I can't believe she looks like how she's let herself go, oh my god, why is he wearing that, like if they don't look 100% all the time, people judge, and it's kind of scary. So yeah, I feel like that's something we need to work on as a society, and I feel like this show is really showing me that. So yeah, I feel bad for Faye in this moment, but I'm fully aware she's still the villain. Like, yes, she has her problems, she has her demons that she's fighting, but she's still also the villain. And I'm scared she's gonna do something more villainous in this episode. And yeah, I'm worried about Guy more than anybody. Guy and Saint, if I'm being honest with you. I'm worried about Guy and Saint because at this point I'm over Liu. She's just not paying attention to the right things. And I'm like, Guy, just leave her alone for now. Maybe just leave it, because it's not gonna work out if she's like this. And I don't think he's pressuring her. I mean, the fact that he likes her is one thing, but he's not pressuring her into like being with him, and she's he's just confused as to why she's trying to get him with Faye. So yeah, I feel like he needs to just maybe stop. Like, I kind of want their friendship to end, but I feel like at this point, if he continues being her friend, she's gonna think, oh, he's trying to get with me or something like that. I don't know. I don't know her logic. But yeah, I'm worried for him. And I wish that Saint had gotten to finish his sentence. Both when he was talking to Liu and when he was talking to Guy. He never got to finish what he was saying. And if he had, they'd both know that Faye's the problem. But yeah, whatever. Let's watch episode 11 and see if anything good happens in this episode. Alright, let's go. เราจะช่วยแกเอง จริงเหรอหลิวขอบคุณนะ คนเราก็ต้องการคู่จิ้นเพื่อจะยกระดับความดังตัวเองนะ ใช้คนอื่นเพื่อความสำเร็จของตัวเอง นี่คือความสามารถพิเศษแกสินะ มึงแค่ต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่าตอนเนี้ย I feel like he needs to listen to Anne ว่า in this แม่ศัลย instance. กรรมเป็นหน้ามาอย่าเสียความคิดมา ก็เพราะเราไม่ใช่หรอ แกถึงต้องทำแบบนี้ มันน่าจะดีกับกายมากกว่า ที่จะได้คบกับคนที่อยู่ในระดับเดียวกันนะคะ คนที่หลิวเห็นว่าเขาเพอร์เฟกต์จริงๆแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้มีอะไรต่างกับหลิวเลยนะ ทุกคนรางวัล Thailand Content Creator Award มาถึงแล้ว Oh wow. ขอโทษนะคะที่เฟย์ไปรับด้วยตัวเองไม่ได้อ่ะเอาจริงๆเฟย์ไม่เคยคิดเลยอ่ะว่าชีวิตธรรมดาบ้านๆของเฟย์จะไปเป็นแรงบันดาลใจให้ใครได้เฟย์อยากถามทุกคนหน่อยค่ะว่าเฟย์เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเรื่องอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเฟย์จะมา I was wondering, like, hold on. Sorry, girl, I didn't mean to cut you off, but I was wondering why, like a few episodes ago, remember they were like, oh, her fan club. I'm like, why does she have fans? What does she do? But I get it now. Like, she's a content creator, so, and like people send her stuff and all that kind of stuff. It makes sense, because I was just like, bro, is she like, is she famous like in some way? Is she? Because I know in Thailand a lot of kids go to college and or university and like they're in the entertainment business. Like a lot of the actors that we see on screen in these shows are still in university and stuff like that. So yeah, I thought maybe she was an actress or something, but she's just a content creator, I guess. อุ้ยน่ารักมากขอบคุณนะคะอุ้ยเฟย์ฉีกแรงไปทุกคนดูสิรู้หมดเลยอ่ะขอโทษนะคะเลอะเทอะหมดเลยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเฟย์กินทีหลังนะขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้เพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยไม่มีใครที่จะดีแล้วก็เพอร์เฟกต์ไปซะทุกอย่าง Mm-hmm. บางคนที่หลิวเห็นว่าเขาเพอร์เฟกต์อะจริงๆเขาก็อาจจะไม่ได้ต่างจากหลิวเลย ไม่ต่างยังไงหรอคะคุณน้า หรือว่าเราต่างกันลิบลับเลย
Girl, you don't know what's going on behind the scenes. We never do, butเราจะ I มา think พูดกันเรื่องความดันไอกันต่อนะครับ ซึ่งเรื่องนี้จะมีออกในการสอบมิดเทอมด้วยอ๋อพูดถึงเรื่องการสอบนักศึกษาทุกคนทราบคะแนนสอบย่อยที่ผ่านมาแล้วเนาะใครที่ได้คะแนนน้อย ก็ขอให้พยายามกันมากขึ้น แล้วก็ผลคะแนนที่ผ่านมา การลินกับชนันชิดาได้คะแนนสูงสุดในภาคเรา oh, here's me ที saying นี้ how ผมก็ nobody's เลย ever คิด praised her ว่า for her grades, อยาก but จะให้ทั้งสองคน thank เนี้ you, ย Mr. เป็ Teacher. นตัวแทนมหาลัยเรา ไปแข่งขันโครงงานวิจัยในการประชุมวิชาการนานาชาติที่กำลังจะมาถึง ทั้งสองคนคิดว่าไง หนูจะตอบได้เองเหรอคะ การลินเขาไม่ได้มา งั้น เธอตอบมาก่อนก็ได้ว่า เธออยากไปไหม เราค่อยไปถามเขา หนูอยากไป Wait, is that guy's ถ้า real งั้ name? นเนี่ย ขอหวานน้อยแล้วกันเนาะ Oh my god, not me reading about to like praise the teacher for giving her a compliment other than for her looks or something like that. And then he's talking about, oh, don't be too lovey-dovey, like mind your business, sir. อีก ครับ ทีแฮชแท็กกายเฟย์ต้องมาแล้วป้า Oh my god. เริ่มเลยดีกว่า เรากลับมาที่บทเรียนของเรากันต่อ อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าของเหลว เมื่อเกิดการระเหยขึ้น โมเลกุลของมันที่อยู่ในสถานะแก๊สเนี่ย It's too much. จะ It's ทำให้ too เกิด much. ความดันในภาชนะที่บรรจุ โทษทีนะที่มาช้าคุยกับอาจารย์เรื่องโครงงานมา ก็เลยโทรไปถามกายดู กายคืออยากทำไหม ก็ต้องอยากทำอยู่แล้วไหมคู่กับเฟย์เลยนะ จริงหน้าตาก็เหมาะสมกัน ฐานะยังเหมาะสมกันอีก นี่ยังไม่ได้นับว่าสมองยังเหมาะสมกันด้วยนะ รุ่นพี่คนอื่นบอกมิมี่นะ ว่าตอนรับน้องเคยไปส่งเฟย์ที่บ้าน อยู่กลางทองหล่อ ตึกสูงเท่านี่แถมตอนไลฟ์สดนะ ห้องสวยมากของดีทุกชิ้นเลย ก็ไม่ได้ขนาดนั้น แปลกว่ะเพิ่งรู้นะว่าแถวนั้นเรียกว่าทองหล่ออะ อืม เพิ่งรู้นะว่าแถวนั้นเรียกว่าทองหล่ออะ Does I know? หมายความว่ายังไงหรอ ก็เมื่อเช้าเรายังเจอกันที่ชุมชนโซมๆไม่ใช่หรอเฟย์ Anne knows where she actually lives. เฟย์เฮ้ยเฟย์จริงๆด้วยเหรอ นี่มาทำอะไรแถวนี้อ่ะ อ๋อพอดีเรามาสอนวิเศษเด็กแถวนี้อะ แล้วเท่าที่รู้นะ แถวนั้นน่ะไม่มีเด็กมัธยมเลยสักคน มีแต่คนแก่ๆเขาอยู่กัน นี่แกกำลังโกหกอะไรพวกเราอยู่เปล่าวะ แล้วจริงๆในไลฟ์ก็เห็นแค่มุมเดียวของห้องแก ไม่เคยมีรุ่นพี่คนไหนไปส่งแกถึงทองหล่อจริงๆสักคน บางทีห้องนั้นน่ะ เป้ขอไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย อาจจะเป็นแค่ฉากหนึ่งปะ Okay. Stop. I'm gonna stand up for Faye for a minute. I've wanted Anne to say something for so long. I feel like she's saying something now because obviously Guy is really hurt and Guy's her best friend. So she's standing up for him because she knows that Faye's manipulating Lou into doing what she's doing. So I get it. She's standing up for her friend. But I feel like this is not the thing to do. Because I feel like she should have exposed her for being manipulating and for,
just not being a nice person or a true person and for twisting the truth. This, I kind of feel like, so? No offense or anything, but most of the people who are streaming their lives online will only ever show you one corner of their house or one corner of their room. Like, for instance, you only see this one backdrop of my room ever. I've sat in other places, but this is where I'm most comfortable, so this is where I sit. This is all you're ever gonna see of this room, as far as I'm concerned. And there's other people who like tour their whole house and show you this and show you that. But even then, they're not showing you everything. The fact that she has this one room set up is not it's not a bad thing. She's not, I mean, yeah, she's painting the picture of this glamorous life. And so is 99% of the people on the internet these days. So I feel like for Anne to use this as a way to kind of expose Faye, I feel like no. Maybe expose her for being, like I said, the manipulator that she is, the truth twister that she is, because everything she said, like I said, everything she said to Liu in particular wasn't a lie. It was twisted truth. So it's not she's a liar. She is, but what she said to Liu in particular was the truth but twisted. So expose her for that. Expose her for everything else. But this, I kind of feel like, so what if she lives in a bad neighborhood? So what if she only has the one nice room? So what? I never thought I'd be standing up for Faye, but I am, because seriously, this is not even anything to be upset about. Her maybe living in some rundown neighborhood or having the one pretty room with the shiny lights. This is if you're gonna pick a fight, you know, choose your battles is what I'm thinking, actually. And I love you and I understand what you're trying to do, but I feel like it's too little too late, and it's the wrong hill to die on, I guess. This is, I don't know. I'm kind of hoping Faye says, so what if I don't live in a nice neighborhood or I don't live in a nice place? And I never thought I would want Faye to be that person. I kind of just like, so what? She doesn't have to show you her whole life. She doesn't have to show you her whole house either. I feel like this is kind of just not what I was expecting from Anne. แต่เราไปสอนคนจริงๆนะ แต่ไม่ใช่เด็กมัธยมหรอก จริงๆเป็นพวกคนงานอะที่เขาไม่มีโอกาสเรียนตอนวัยรุ่นแล้วเขาอยากจะกลับมาเรียนกัน This is a lie. เหรอ ถ้าจะถามว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องโกหก ก็เรื่องที่เราไม่ได้อยู่ทองหล่ออะแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะโกหกนะ คือตอนนั้นรุ่นพี่จะไปส่งแล้วเราไม่อยากให้รู้ที่อยู่จริงๆของเราอะ แต่ของทุกชิ้นมันก็ดูทำให้เป็นแบบนั้นนะ อ๋อ คือบางชิ้นแฟนคลับให้มา แต่บางชิ้นเราก็เก็บเงินแทบตายเลยนะกว่าจะซื้อมาได้อะเราก็แค่อยากจะดูดีเฉยๆ แล้วแกจะทำแบบนั้นเพื่ออะไรวะ เพราะคนเราอะเขาก็อยากจะดูชีวิตที่สวยงามไงแอน I want Anne to stop talking now because she's digging herself into a grave. พอเราอยู่ในชุมชนแบบนั้นเราก็เลยรู้ You see, she twists the truth. And I feel like Anne just put her foot right in her บา mouth. งคนน่ะเขาก็อยากจะเห็นอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เขามีความหวัง อยากจะมีชีวิตต่อไป เราก็เลยต้องสร้างให้ชีวิตดูมีความหวังขึ้นมา คนแถวนั้นเขาจะได้รู้ไงว่าเฟย์ที่อยู่แถวเนี้ยเขายังทำได้เลยพวกเขาก็ต้องทำได้เหมือนกันสิ See, this is exactly why I feel like Anne should have just kept her damn mouth shut about Faye's online life and just exposed her lies or embellishments upon the truth.
Because now look, she looks like she's doing nice things for the environment, for the neighborhood. She's making them feel like they can go up and stuff like that. I don't know, maybe that's her agenda. I mean, we don't know, but it makes Ad look like a dick right now. Choose your battles. Choose your battles, and you chose the wrong battle. ไม่ชอบเรียนหนังสือเลย ไม่รู้ว่าเรียนไปแล้วได้อะไร ส่วนคนที่อยู่ในจอ เราก็ I would just like to point out as well, actually, I'm sorry I keep pausing. I kind of wish this was the life Faye was living for real, because this person she's projecting to the world is a decent person. I just wish this was who she was, like, all the time. You know, like she wants, like, when she's on her live, she does the studying. She's like, let's study together, guys, and you know, she's here over here giving encouragement, all that kind of stuff. And it's the same with Grace, Gail. What's Guy's sister's name again? I think it's Gail. It's either Grace or Gail. Like, I feel like, and you know, she's doing the whole live thing as well, but she's over there selling her brother's clothes. But I don't know. I mean, I feel like this image that Faye is projecting to the world, I wish it was who she really truly was. I wish she could kind of have enough confidence in herself to actually be that person and not feel like she needs to manipulate or to hurt others to get, like, or maybe not like others, but like Liu. She's hurting Liu because she's jealous of what Liu has, and Liu is over there jealous of what Faye has, and what Faye has isn't much different from what she has. Faye's just faking it very well. So yeah, I wish this online personality, this fake nice girl, was actually who Faye was. We know she's the พ villain. ยายามอยากให้เขารู้ว่าจริงๆการศึกษาก็สำคัญเหมือนกันนะ ถ้าเราเรียนไปเราอาจจะมีความมั่นคงขึ้น มีงานได้สบาย Look at this. She's actually being ๆคนก็ helpful. เลยอยากจะลองกลับมาเรียนดูนะ Not these three simping for her again, though. Oh, ขอ yo, โทษ yo. ที่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะ ไม่เลยเฟย์ที่พวกเราพูดว่ารวยก็พวกเราพูดกันไปเองทั้งนั้นน่ะ เฟย์ไม่เคยพูดเลยด้วยซ้ำ จริงๆแล้วเราไม่ได้เพอร์เฟกต์อย่างที่ทุกคนคิดใช่ไหมล่ะ I think you should walk away now, แล้ว Anne. เฟย์อะเพอร์เฟกที่สุดแล้ว Oh, God. จริงเหรอ ค่อยโล่งใจหน่อย เรากลัวว่าจะไม่เหมาะสมกับกายซะแล้วอ่ะง้อหลิว พูดอย่างเงี้ยเขาแอบชอบกันปะเนี่ย นี่ชอบกันจริงๆแล้วเหรอ You see, this is probably where Anne should say, no, Guy doesn't like you. Hush. จากคุณเซนครับ เราว่าพี่เขาเหมาะกับหลิวนะ ทั้งใจดีทั้งนิสัยดี ถ้าเป็นคนเนี้ย เราเชียร์สุดๆเลย จริง เขาน่ารักตอนงานแฟร์ดูแลหลิวตลอดเลย พูดถึงงานแฟร์ตั้งแต่วันนั้นแล้วแกแอบกิ๊กกับใครอยู่ป้ามิมี่ จริงเหรอมิมี่ ใครอ่ะ คนดีหรือเปล่า ถ้านิสัยแบบพวกพี่โน้ตไม่เอานะ เราว่าแกเหมาะกับคนที่ดีกว่านั้นอ่ะ คนเราจะมีแฟนทั้งทีก็ต้องมีแฟนที่ดี แล้วก็เหมาะกับตัวเองสิเฟย์ว่างั้นนะ เมื่อเช้าทำไมแกไม่มาเรียนนะ ก็พอดีมีเรื่องต้องคิดนิดหน่อยครับ แต่แกก็ตอบรับโครงงานกับเฟย์ What did he say? แต่แกก็ตอบรับโครงงานกับเฟย์เราคิดว่าแกจะเลี่ยงอะ ก็นั่นเป็นสิ่งที่แกอยากให้เราทำไม่ใช่หรอ
แกไม่อยากให้เราทะเลาะกับเฟย์ไม่ใช่หรอ Oh God. ก็ใช่ แต่ถ้าแกไม่ชอบอะไม่ต้องทำก็ได้นะ And she says this now, after ambushing him in the last ไม่ episode. ได้หรอก Bye-bye. จริงๆ เราก็ควรทำในสิ่งที่เราควรจะต้องทำบ้างไม่ใช่หรอ ก็อย่างที่แกบอกไงว่าเราไม่ได้อยู่บนโลกนี้คนเดียวซะหน่อย เราขอโทษจริงๆนะหลิวที่เราบอกแกว่า เราอยากให้แกกลับมาสู้อีกครั้งอะทั้งที่ในชีวิตแกก็สู้มาตลอดเลยอะจริงๆ แกไม่จำเป็นจะต้องอยู่กับคนที่ทำให้แกต้องกลับมาสู้อีก แกควรอยู่กับคนที่ทำให้แกได้พักต่างหาก Ay, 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 ay. กาย เดี๋ยวพี่ทำแผลให้ ตามมา Not framed picture and everything. อ่ะ ไม่รู้เลยนะครับ ว่าพี่สนใจน้ำหอมด้วย นั่นแกคิดว่า Duh, พี่ he ส works นิท with กับ your เมย์ mom. Or เพราะเรื่องอะไร worked with your mom. ถ้าไม่ใช่เรื่องน้ำหอม ก็คิดว่าแค่เพื่อนบ้าน อันนี้แสะวะเนี่ย เปล่าครับ มาทำแผลก่อน ตอนแรกผมไม่เข้าใจเลยอะว่าทำไมไม่ใช่ผม แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว เรื่องนี้พี่ก็อยากคุยกับแกอยู่เหมือนกันอะ พี่เซน Don't cut him off again, man. พี่จะทำให้หลิวเป็นสุคนทกรที่มีชื่อเสียงได้ใช่ไหม พี่จะทำให้ความฝันของหลิวเป็นจริงได้ใช่ไหมครับ ได้สิ I mean, I kind of want him to give up, but at the same time, I'm like, oh no, he's really giving up. เขาจะเป็นคนที่ทำให้แกไม่ต้องเหนื่อยอีก ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไง เราก็เลยเพิ่งมารู้ตัวว่า เราแม่งโคตรเห็นแก่ตัวเลยว่ะ การที่เราเคยรู้จักแกในอดีต มันไม่ได้แปลว่า เราจะคู่ควรกับแกในอนาคตเลย I actually kind of agree with that statement, but I think he's wrong. ก่อนหน้า But นี้ I เราต่อต้านใน I คำ agree ว่า with เห it. มาะสมมากๆเลยนะ Wait, but นี่เราต่อต้าน I'm telling you, you can turn perfect for each other. ในคำว่าเหมาะสมมากๆเลยนะ แต่พอเราได้มาเจอพี่เซนนะ
แล้วเข้าใจความหมายของคำนั้นอย่างดี เราจะยินดีมากๆเลยนะถ้าหลิวชอบพี่เซนนะ Oh. แต่เราขออย่างเดียวได้ไหม แกอย่าเลิกเป็นเพื่อนเราเอาเรื่องนั้นเลยนะ ตอนนี้เรารู้จริงๆแล้วว่า ที่ของเราควรอยู่ตรงไหนอะเราจะไม่ล้ำเส้นนั้นอีก และในฐานะเพื่อน เราจะดีใจมากเลยนะ ถ้าเราเห็นแกมีความสุขอะ His voice sounds so sad and defeated. Oh. Girl, say something. I mean, anything. I want to give him a hug. โอ้ แก เปิดตัวแรงมาก มารอตรงนี้เลยเหรอ นึกว่าจะไปรอไกลๆหน่อย น่ารัก Normally, I would be like, this is cute and adorable, but right now, my heart hurts. Wow. Everybody in this school needs to get a fucking life. เขามองกันจังเลยเนาะอืม Wait, what? I guess a fake. Oh? Wow. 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 I don't even know what else to say other than wow. I'm shocked by that. People are so rotten. Newbie ทำไมต้องไปรับถึงที่คณะด้วยคะ ก็แค่อยากไปรับน่ะ มันต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ รู้ไหมว่าคนพูดถึงกันใหญ่เลย เหรอคะ แล้วคอมเมนต์ที่แย่ที่สุดเป็นไง แย่ที่สุดก็ยังบอกเลยว่าเราเหมาะกัน แย่ที่สุดก็ยังไม่แย่เลยใช่ไหมล่ะ ไม่เลย ยิ้มได้แล้วสิ ก็ค่ะ You know, honestly, if I didn't know the outcome of this story, I would be like, yes, Saint and Lou, maybe they should give it a go. They do have a lot of things in common. They're both nice, decent people, and treat each other well. And we haven't seen any like bad stuff about them. And you know, this show has shown me that we shouldn't say somebody's perfect for somebody else. But honestly, it kind of works. They're both interested in the exact same thing. They give each other the freedom that they need to, you know, explore and stuff like that. They can talk to each other freely. Why not? Why not? And I feel like at this point, I kind of prefer guy with
Anne. Those two have like like a really good connection with one another. And I love the way she came to defend him today, even though I think her method was wrong. I kind of wish she'd done it earlier, like I said, but like if Guy and Lou are having so much problems, like getting it together, even though they like each other, maybe they should not and just try other things. Because look at this, like even when I was watching the trailer, I was like, "Ooh, this love triangle." Ooh, you couldn't really tell for most of the trailer who she was going to end up with, whether it was going to be Guy or Saint. Obviously, in the end, she kind of is going to end up with Guy, but it could have gone either way. And at this point, I'm kind of leaning towards Guy not being with Lou, because I feel like now if they get together now, is it going to be kind of like a toxic type situation where they've kind of where they've gone through all of this stuff, all of this drama to get to where they're going to get to? Like, is it too much? Would it be too much? Whereas she's never really had to struggle that much with Saint. She's never really had to try that much with Saint. I mean, yeah, she kind of maybe is just like in the platonicness of it all. But Saint likes her. And I don't know, if she's not gonna get with Guy and she doesn't want to be alone, maybe Saint is the perfect option for her. The perfect match. I don't know. ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน She looks happy when she's with เกิด him. ขึ้นได้ หมายถึง หลิวที่มีความ But รัก we all need a good friend, so maybe this is just a great friendship along with ชอบ Anne หลิวที่ตรงไหน and เหรอคะ Guy. หน้าตาน่ะ แต่ But หลิวทำมาทั้งหน้าเลยนะคะ she looks happy with him. แต่ก็เป็นสิ่งที่พี่ชอบนี่ แล้วถ้าคนเราเริ่มชอบกันที่ตรงนั้นมันผิดตรงไหนหรอ คนเราก็ต้องมีสิ่งที่ดึงดูดอีกคนหนึ่งก่อน แล้วค่อยพาไปรู้จักสิ่งอื่นๆ ที่มันเป็น That's ตัว true. เขา แล้วก็ชอบมากกว่าเดิม And you can also get to know somebody, like ต้องหัวเราะ when you kind of fall for someone and you think, oh my god, this person is so just beautiful, and then you get to know their personality. I've had that where I've thought someone was so just like, just attractive, and then you get to know them and then it's like, okay, bye. Like when somebody's ugly on the inside, it just shines through and you can't really see the beautiful face anymore. Like when somebody's a really nasty person, no. But I understand the whole falling for somebody because of their looks and then getting to know them and then, falling deeper if they're a good person. But it can also go the other way, just so you know. Good looking people sometimes aren't always nice on the inside. And once that starts shining through, you don't really see their, that anymore. It's kind of like with Faye. Like, because we know Faye is such an awful person on the inside, I can't stand her. So I'm scared for when people find out she's not a nice person. มาคอมเมนต์แบบนี้ได้ คิดว่ามันต้องเป็นเรื่องเครียด เห็นไหมล่ะ คอมเมนต์ที่เรารู้อยู่แล้วมันจะเกิดขึ้นนะอะไรมันก็ดูรับมือง่ายใช่ไหมคะ ค่ะ พออยู่กับพี่แล้ว เหมือนเรื่องยากๆ ก็ผ่านไปได้ง่ายๆเลยนะคะ I know they're not going to get together, so I'm just happy that he's a good friend for her พี่เหมือนเป็นอนาคตของหลิว and she feels safe with เป็น him. คนที่จะไม่ทำให้หลิวต้องเหนื่อยอีก ได้คุยกับกายแล้วเหรอ I do feel sorry for him though. Poor Saint. Like he's กาย just เขา he's been so มาขอคุย supportive of ด้ว her ย even though ค่ะ he does fancy her. เขาบอกว่าเขาเข้าใจแล้ว ว่าอะไรคือความเหมาะสม อะไรคือสิ่งที่หลิวคิด และเขาก็ขอให้เรากลับมาเป็นเพื่อนกัน I'm still disappointed he didn't say nothing ฟัง about ดู Faye. ก็เหมือนจะโอเคใช่ไหมคะ หลิวมีพี่ที่คอยอยู่ข้างๆหลิว คอยบอกว่าไม่เป็นอะไร ถ้าเกิดว่าเราจะมีความรัก ส่วนหลิวก็ได้ปกป้องกาย เหมือนอย่างที่หลิวอยากทำ
I really feel like she didn't listen. She's not listening. Like, she's hearing it, but she's not listening. Like, it's not sinking in. Like, guys saying, oh, I know what the perfect match thingy is now. I feel like she's still going to try and push the thing with Faye. And I feel like she didn't really listen when Miss Linda was talking to her either. I feel like she's not listening. แต่มันมีแต่ใช่ไหมคะ หลิวก็ไม่ได้อยากให้มันมีหรอกค่ะ แต่มันก็มี Are you realizing now that you shouldn't have pushed him towards Faye? ตอนที่กายมาบอกหลิว เรื่องความเหมาะสม เรื่องที่หลิวจะไม่ต้องเหนื่อยในสายตาใครอีก เรื่องที่เราจะกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม จริงๆ เราก็ควรทำในสิ่งที่เราควรจะต้องทำบ้างไม่ใช่หรอ ทุกอย่างที่หลิวต้องการ กลายเป็นทุกอย่างที่ทำให้กายเขาเจ็บปวด Girl. Listen. Sometimes when this girl has her moment of clarity, I'm like, why did it take you so effing long? Why did it take you so long to realize? Yes, you hurt him. For no reason. And you hurt yourself. Girl, come now. Come now. ก็อย่างที่แกบอกอะว่าเราไม่ได้อยู่บนโลกนี้คนเดียวนี่ ทำให้กายเขารู้สึกว่า เราไม่โคตรเห็นแก่ตัวเลยวะ ทั้งที่คนที่เห็นแก่ตัวมันคือหลิวไม่ใช่หรอคะ Ooh. ที่เอาอดีตของตัวเองมาเป็นเงื่อนไข ให้ตัวเองไม่ต้องเจอเรื่องเดิมๆอีก แทนที่หลิวจะได้ปกป้องกาย กลายเป็นหลิวนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้กายเขาต้องเสียใจที่สุด ทำให้กายเขารู้สึกว่าตัวเองไม่คิดถึงคนอื่น ทั้งที่เรื่องทุกอย่างมันมาจากหลิว ที่อาจจะจมอยู่กับอดีตของตัวเอง แล้วก็หลิวนี่แหละ ที่ทำให้พี่ต้องอยู่ในสภาพที่ทรมานไม่ต่างกัน Oh, yes. About time she wised up. พี่บอกว่ามันเป็นเรื่องดีกับพี่ แต่มันไม่ได้ดีเลยใช่ไหมคะ Girl, didn't I tell you he was gonna hurt everybody? And the only person who's winning is Faye? Didn't I say? I said this. When I said this when when they were talking about the whole fake dating thing. I said, don't do it. Everybody's gonna get hurt. Everyone's going to get hurt. Look at this now. Pain for everyone. หรือว่าทำให้กายเจ็บ แต่หลิวไม่เคยทำให้พี่เจ็บเลยสักนิดนะคะ No, man, he's in pain. But he's putting on a แล้ว front. เรื่องนี้ที่หลิวบอกว่าหลิวผิดอยู่คนเดียว พี่ว่ามันไม่ใช่หรอกค่ะ จริงๆแล้ว คนที่ผิดอาจจะเป็นพี่เองก็ได้ค่ะ Because you didn't tell her about Faye. ตอนนั้นที่หลิวบอกพี่ว่าหลิวชอบกาย แทนที่พี่จะเป็นคนบอกให้หลิวมั่นใจ ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลิวกับกายก็จะไม่เป็นอะไร แต่ก็เป็นพี่เองที่ทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมา I don't even think that's true because he was encouraging her a little bit. ว่าพี่คงจะเป็นคำตอบของหลิว จะเป็นทางออก แต่สุดท้าย พี่กลับเป็นคนพาหลิวไปเจอทางตัน ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้หรอกนะครับ จนหลิวพูดคำหนึ่งขึ้นมา เฟย์เขาชอบกายค่ะ Tell her the truth น่า now. จะพอดีกับเรื่องที่ทุกอย่าง เฟย์เองเป็นคนที่เหมาะสม ส่วนหลิวก็มีพี่ เดี๋ยวก่อนนะคะหลิว เฟยเข้ามาในเรื่องนี้ตอนไหนคะ มันทำให้พี่คิดได้ว่าพี่ไม่ควรใช้ความสับสนของหลิว มันเป็นข้อได้เปรียบของพี่ แต่พี่ต่างหาก
ที่ควรจะทำให้หลิวได้เห็นว่าไม่ว่าสายตาแบบไหนที่มองมาหรือคำพูดอะไรที่เข้ามาหลิวจะหัวเราะกับมันได้ แค่หลิวมีภูมิต้านทานกับมันนะครับ Hold on. แค่หลิวมีภูมิต้านทานกับมันนะครับ The scammers are falling for each other. She get married. Wow. Not these people about she could just get a new face if he gets bored of her and all that kind of stuff. Makes me want to throw up. พี่ดีใจนะครับ ที่หลิวรู้ด้วยตัวเองว่าที่เราทำมันไม่ถูก Mm-hmm. แต่พี่ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ายังไงหลิวก็ต้องรู้ เพราะงั้น ช่วงเวลาที่เราได้เดทกันสั้นๆวันนี้ มันเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่พี่ได้จากหลิวเลยนะครับ พี่ซัน ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นแค่ที่พักสั้นๆ ก่อนที่หลิวจะกลับไปสู้ต่อ แต่หลิวรู้ไว้เลยนะคะว่า ครั้งนี้หลิวไม่ได้สู้อยู่คนเดียวแล้วนะครับ แค่พี่ได้เป็นเหมือนคนรักคนแรกของหลิว เป็นคนที่ทำให้หลิวรู้ว่าหลิวสามารถมีความรักได้ แค่นี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วค่ะ พี่เซนทำไมพี่ถึงได้ดีขนาดนี้คะเนี่ย แต่ก็ไม่ได้รักอยู่ดีนี่นา ไม่เป็นไรค่ะ ต่อให้เราจะไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่ก็ยังเป็นพี่น้องกันได้นี่ค่ะ Mm-hmm. Everybody needs a good friend, พี่ girl. ก็หวังอยู่นะคะว่าหลิวจะยังอยากมาสมัครงานที่บริษัทพี่ รอบนี้เนี่ย พี่ขอเป็นฝ่ายเลือกเองนะคะ Oh, I'm finally giving her the job she wants. ไปเถอะค่ะ รีบไปหากาย ก่อนที่กายมันจะทำใจได้ เดี๋ยวมันจะวุ่นวายไปกันใหญ่ Oh god, anyhow Guy ends up with Faye. Anyway, stop it. Anyhow Liu thinks he's with Faye and he's not with Faye, but she gives up anyway. Mm. ยินดีเสมอค่ะ This is the moment in the movie where she goes running after the guy and then she sees him with the other girl and then she gives up straight away without really knowing what's gonna happen. How much do you want to bet that's gonna happen? Either Guy says yes to Faye, which I don't think he will, or they're studying together and she's gonna still think in her mind, oh, they're the perfect couple, and she's gonna walk away. She's not gonna actually go over to him and be like, hey, sorry for the misunderstandings, but I do in fact like you. Let's be friends. How much do you want to bet? I feel bad for him, but I'm also very proud of him. Guy!
รู้ไหมว่ากายอยู่ไหนอะคุณน้าคะหลิว หลิวโทรหานาหรือเปล่าจ๊ะ หลิวขอถามคุณน้าหน่อยได้ไหมคะ คุณน้าพอจะทราบไหมว่าตอนนี้กายเขาอยู่ที่ไหนอะคะ หลิวมีธุระอะไรด่วนหรือเปล่าจ๊ะ คือหลิวมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับเขาหน่อยอะค่ะ อ้าวหลิว ค่ะ แม่ครับ แม่มีกล่องไหมครับ พอดีผมอยากใส่กล่องนะเอ๊ะหรือว่าริบบิ้นดี ริบบิ้นก็ดีนะ Oh wait, did he make her a คิดว่า perfume? แกอยู่กับพี่เซนนะ ตอนแรกก็อยู่แหละ แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วอะ เอา ก็ตั้งใจมาหาแกไง มาหาเราเหรอ ทำน้ำหอมอะไรอยู่เหรอ ก็ อะควาติกเหรอ ใช่ ให้เกล ให้แกอะ Oh. คืองี้นะ เรารู้ว่าแกปฏิเสธเราไปแล้วอะแต่แกเคยให้น้ำหอมเรา ตอนที่เราได้เป็นเพื่อนกันจริงๆอะเราก็เลยรู้สึกว่า เราอยากทำแบบนั้นให้กับแกบ้างอะถ้าได้กลับไปเป็นเพื่อนแกอีกครั้ง แล้วทำไมถึงเป็นอะควาติกอะ ก็ แก ก็ไม่ว่าแกจะเจอเรื่องที่หนักหนาสาหัสแค่ไหน จะถูกกลืนเข้าไปในใต้ทะเล แกก็ยังมีแรงที่กลับมาซัดชายฝั่งอยู่เสมอ แต่ก็ไม่ใช่คลื่นที่แรงนะ เป็นคลื่นที่ปลอดภัย ไม่ทำร้ายใคร นั่นแหละ คือสิ่งที่เรามองเห็นแก แล้วแกจะเอาริบบิ้นใช่ปะ ริบบิ้นก็ดี Girl, say what you need to say. Or you get scared and แล้ว wuss out again. ถ้าเราไม่รับแกจะเสียใจปะ ทำไมอะ ก็ถ้าเราไม่รับมา มิแกอย่าใจร้ายกับเราให้มากเลยได้ปะ เราแค่อยากจะทำสิ่งดีๆให้แก อยากเป็นเพื่อนกับแก ไม่ได้หรอ ก็ถ้า เราไม่อยากกลับไปเป็นเพื่อนอะ Girl, don't หมาย tease ความ him. ว่าไงอะ นี่แกไม่อยากเป็นอะไรกับเราเลยเหรอ ไม่ใช่ Speak! Come on! He's gonna ไม่เป็นเพื่อน misunderstand. ที่หมายถึงจะเป็นแฟนอะ Oh, that time. Jesus Christ. It took her 10,000 อยากบอกแก years. ว่าเรื่องทั้งหมดอะมันไม่ได้เกิดเพราะความเห็นแก่ตัวของแกหรอก มันไม่ใช่ความผิดของแก ทั้งหมดนี้มันเป็นความผิดของเราเอง Yes, tell him everything because, bruh, really did Anti-peace place peace. blame since the beginning. คือเรา ที่ไม่ยอมรับว่าเรารักแก
You see, I told him, I said, you know, let it go. Let it go, and if it's meant for you, it'll be for you. And look at this. It's meant for you. Oh. แกให้อภัยเราได้ปะ ถ้าให้จะได้เป็นแฟนกับแกปะ ก็ถ้าแกยังรักเราอยู่อะ รักอยู่แล้วสิ Oh. Ah, about time. Jesus Christmas. Who's typing that? Oh. Oh God. Fake. นี่มันเจ้าหนูที่คณะนี่นะแกมาอยู่นี่ได้ยังไง แอบตามพี่กลับบ้านเหรอ แอบตามมาแบบนี้ แสดงว่าอยากจะมาอยู่ด้วยใช่ไหม งั้นไปมาอยู่กับพี่เลย Is this Anne? Who's that? Who's taking pictures of her all slyly? Gosh. งั้นเราจะปรุงน้ำหอมให้แกใหม่ แต่ยังคงเป็นอควาติกเหมือนเดิม แต่ว่าปรุงในแบบที่ไม่ใช่ในฐานะเพื่อนเรา แล้วน้ำหอมนี่มีชื่อยัง ยังเลยอ่ะ แกตั้งให้หน่อยสิ Aww.มึงนี่ได้แฟนตรงกับงานเคมรีพอดีเลยนะเว้ยกูรักแม่งชอบมาเปิดตัวงานนี้กัน อาทิตย์หน้ามีงานเคมเลีย ไปซื้อแหวนคู่กันไหม ยังไม่รับปากแกได้ไหมว่าเราจะทำอะ ฮะ แต่ว่าเราต้องเคลียร์กับเฟย์ก่อน Oh God. แกเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ ดูแปลก กายเขารักเฟย์ไม่ได้แล้วอะ ๆกายเขายังเกลียดเราอยู่ใช่ไหม กายเขามีแฟนแล้วอะ ใครอ่ะ เราเอง Oh yes. I'm gonna watch that straight away because episode 2 came out today. I mean, episode 12 came out today, so I'm gonna watch that. But anyway, yes, this episode, I knew going in it was gonna make me feel uneasy in certain places, but it wasn't. Yeah, it wasn't as bad as I thought it was gonna be. I mean, it was because I paused like 1,000 times. I'm probably gonna have to cut out so much of all the pausing that I did. Sorry if I don't cut out enough, but still. Yeah. Like, I feel like Lou, she hears what these people are saying to her, but she's not listening to them. Like, she didn't listen to Linda, she didn't listen to Guy until it was basically too late, or almost too late. I'm glad that scenario I had in my head of her going to find Guy and seeing him with Faye was very much incorrect, thank God. Because every time, I don't know why I keep doubting Guy. I've done this several times and I feel bad, but like every time I feel like he's gonna like maybe fall for Faye's rubbish, he doesn't. He's standing true to himself, and I love that about him. For a brief second, I thought maybe he would go, because he's already said that he's going to do the research thingy with Faye. So I thought maybe Lou would go and see them either studying or
you know, Guy kind of just letting Faye be all over him kind of thing and give up and run away again. I'm glad that's not what happened. I'm glad she actually found him and he was doing something nice for her, which was great. And you know, they're now on the same page. Thank God. I'm glad she had that conversation with Saint because, as I was saying, if she wasn't going to end up with Guy, if she was to end up with anybody, I would have preferred it to be Saint because their relationship was just so easy, and there was no like complications or anything like that. Like she always seemed so carefree and happy when she was with him. And I know for her that's mostly platonic and friend, and for him he does like her. But yeah, if it wasn't gonna be Guy, I would have preferred for it to be Saint or like no one. You know, be independent, be on your own. If that's what needs to happen, then do that. But yeah, I'm glad that she has him at least as a friend. So yeah, and she sorted everything out with Guy, which was also great. But yeah, that whole incident with Anne, it rubbed me the wrong way because I was like, bro, no. Anne, I've been wanting Anne to say something about Faye to Lou for ages, and I felt like she didn't really like. At first, I was like, okay, maybe she's not saying anything because she doesn't feel like it's her place. It's not. She hasn't really seen Faye do anything, but for her to pick this moment and that thing to be the thing that she's gonna talk about, it felt off. It didn't really feel right. So when Faye was like, actually, I do live there, but and I was tutoring someone. I want these people to know that even though they come from a crappy neighborhood, they can still aspire to be a great person. Blah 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 blah. And again, I'm gonna put my foot down and say it again. I wish she was like this in real life. I wish that's who she was, and she didn't have to fake it. Like I wish she was just she believed in herself enough to know that she could be that person. But I don't know. I feel like I don't know why she feels the need to be like she needs to be the bad guy. Well, she doesn't think she's the bad guy. Obviously, we know what she's doing is wrong. She probably doesn't think it's wrong, but we know it is. So yeah, I just wish she would stick with the being good and trying to help people and all that stuff and show them that they can do great and blah blah blah. Now we don't know if that's actually because we know sometimes she twists things in her head. So we don't know if she walks through the neighborhood and people are smiling at her and telling her hi, blah, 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 all that stuff. We don't know. But she's putting an image of herself on the internet where she's trying to help people. I wish she was like that in real life as well. So yeah, for Anne to be like, oh, are you living in the slums? Is your online life fake? Like, no, that's not it. She doesn't have to tell you about her online. I mean, she doesn't have to talk about her real life in her online business and stuff like that, her content creation. She doesn't have to talk about her real life in that. So for Anne to do that, I was like, nah, bruh. Talk about how she's manipulated Mac, how you heard everything she said when Guy heard. Anne was right there. You heard, so you could have said something then, but no. I don't know. This was the wrong battle for Anne to choose. It kind of made her look like a dick in front of Faye's friends because they were like, oh, we just assumed you were rich and blah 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 blah. You lived in this place, oh no, and made them feel bad, and it made Anne look bad, and it made Faye look good again. So this is what I'm telling you. Jane, fantastic job. She's doing a fantastic job playing Faye. Honestly, if she wasn't like, I can say this with my hand on my heart. I hate Faye's character. She's the worst. But I love how Jane is playing her because, bro, this is the first time I've seen her in a role like this, and she's doing a marvelous job. Marvelous as the bad guy. Love it. And yeah, good for her. Anyways, yeah. I don't know, man. This episode really did make me go through the motions, but
I'm glad that Liu is finally kind of opening her eyes and seeing what's right, and that she was wrong several times. And she hurt everybody. But it's like Saint was saying, how no matter what she does, no matter who she's with, no matter what her face looks like, people are always going to find something mean to say. But some people are always going to say nice things because we saw the nice comments first, and then we saw the evil ones. So no matter what, you can't please everybody. And that's a lesson I think we all need to learn in our everyday lives. We're not gonna please everybody. And that's okay, because there are some people out there who will love us for who we are, and that's great. So I feel good that she has Saint as a friend, and he's telling her the truth. But yeah, I'm wondering, oh, mate, I hope in the next episode Faye starts to show her true colors a little bit more to Liu, and Liu kind of starts understanding, because there's only 3 episodes left. I really want before the end of the series. I don't want it to be in the last episode. I don't want it to be in the last episode. I want it to be now. I want Liu to wise up now. But I guarantee you, this whole thing, everybody's gonna blame. When everyone finds out that Liu and Guy are together, they're gonna blame Liu. They're gonna say horrible things about her. They're gonna say horrible. Oh, she stole him from Faye. How could she do this to her friend? Blah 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 blah. All that kind of stuff. Yeah, she's gonna be painted as the bad guy in the next episode. I guarantee it. Anyways, thank you so much for watching episode 11 with me. I hope you enjoyed it. I'm gonna watch episode 12 now. So I'll see you then. Bye.